Umutang sa barkada. American. Unya manay. Hey bro! Hey, what's up? Hey bro! What's up? Can I borrow your money? Oh yeah, sure. How much? How much? Anything. Okay. Oh, thank you. Oh, dollar. Go. Thank you so much. It's okay. Welcome. Pangasinan. Unya manay. Uy, pre, ka na, walay balita. Anto talamak pare. Uy pa, abantayan mo may garaw na liquor sa Miami. Ay, paunin na. Grabe ba? Grabe liquor. Sili kon. Yung kag tulamat. Ani ma? Grabe na ka. May balsot nga sa kasama animal. Grabe man ang ganti. gantit kan. Akala mo? Tipar. Ay, baanin na matanga. Yan ang kapi mas tay. Tip Miami lang tipar. Aliw ka, tanta magpa-champion. Gusto mo yung Miami. Ang ko eh. Utoy. At wala plus to. Kumpar, walay plus to. Plus 5 labat sa nalak balot. O, ninatunga animal. Balad ni tinayag sama. Aga natapigara may lamang data nung kinatambak lara ni Maldiken. Taaman lang ti problema par. Tamay sa salami bala sa nakarkunin pusta. Bo, ni na to ay. Ay, nitan animal par. Delikado kat satan. Adan tiga mo eh. Kinilama ni Jay. Baka nadama ni satan animal. Mantako kalay labong. Katunlan tinakarta ka jaka. Singa walay kwarta ni sarag tayo. Ibaan na. Makapal si lupa man animal. Dakli utang mo siya. Ag may abayaran. Tabaran ta ka lamang na buwas, un. Ay, baka na. Pasakila natin. Kabata ka lang par. Eh, ano to? Sige lang, anggap pa ikorta. Isa lumibalas. Ang gano'n kinabang. Buburido mo. Baka na nga naman sinusubanda dyan yung tatay mo animal. Hindi! Un! Tiga! Ibon na, 150 naman. Ay, ganit ka pala lupa animal ay. Kawayanan. Ay, baan na pa animal. Sirin! Laos money! Ay, papayra pala lang dyan animal. Eh! Wala kalag yung papoy na. Basta nabuwas ah! Nabuwas! Sikar ko na lamang niya, un! Galing ka tanga man mong labat tapos tang ko liquor sa animal. Karata, sulabay ko siya. I love you! Ah, nabuwas ah! Sikar ko na lamang niya, un! Kanapaga! Sirin ah! Salamat ah! Salamat! Woo! Balik ka dyan, umatang ka naman ta. Oh!